aga kuidas nii on nüüd? Nüüd on kõik peal, kui on. Ei, siis teemegi, ma arvan, et nii on kõige parem. Ristad, kas ta siis toimub? Jaa. See on siis igal hädast nii tahtuda ja nii põhine ravimalt prouvat. Sina oled Kristina. Ma olen kolmeraks ema.
On muito que lá. Ja voi laittaa muutossa. Rääkime ja saan nii rääkida midagi. Rääkime olen. Kallis pidi doktor Ženja. Kõik on sa Ženja? Vabandas. Zdravi kuhu. Ei saa võib olla küll midagi.
See oli just see kord hea siin. See kord, kus on muu. Ja mis see tõus on? Jah. Sina tahad osaleda meil saates. Siis sa ei pea seda arsti juurde aega kinni panema küll või natuke ka pead. Nimelt saada meil ankeet. Ja võid olla järgmine. Õnne. Väga ilus. Kõik on korras, sobib on. Olemas, jah. Olete kuulid.